Enfant d'éléphant. Imagine-toi qu'au temps jadis, l'éléphant, ô mieux aimé, n'avait pas de trompe. Il n'avait qu'un nez noirot, courteau, gros comme une botte qu'il pouvait tortiller de droite et de gauche, mais pas ramasser des choses avec. Or, il y avait un éléphant tout neuf, un enfant d'éléphant, plein d'une insatiable curiosité. Cela veut dire qu'il posait toujours un tas de questions. Et il demeurait en Afrique, et il remplissait toute l'Afrique de ses insatiables curiosités. Il demanda à sa grande tante, l'autruche, pourquoi les plumes de sa queue poussaient comme ça. Et sa grande tante, l'autruche, le cogna de sa dure patte. Il demanda à son gros-oncle, l'hippopotame, pourquoi il avait les yeux rouges. Et son gros-oncle l'hippopotame le cogna de son gros pied. Il demanda à sa maigre tante, la girafe, pourquoi elle avait la peau tachetée, et sa maigre tante, la girafe, le cogna de son dur sabot. Et il demanda à son oncle poilu, le babouin, pourquoi les melons avaient ce goût-là, et son oncle poilu, le babouin, le cogna du revers de sa main poilue. Il posait des questions à propos de tout ce qu'il voyait, entendait, éprouvait, sentait et touchait. Et tous ses oncles et tantes le cognaient, ce qui ne l'empêchait pas de rester plein d'une insatiable curiosité. Un beau matin, au milieu de la précession des équinoxes, cet insatiable enfant d'éléphant fit une belle question qu'il n'avait jamais faite encore. Il demanda « Qu'est-ce que le crocodile mange pour dîner ?» Là-dessus, tout le monde lui dit « Chut !» à haute et terrible voix, et on se mit à le cogner sans perdre une minute ni s'arrêter pendant longtemps. Un peu plus tard, quand ce fut fini, il tomba sur l'oiseau Colo-Colo, perché dans un buisson d'épines, et il dit « Mon père m'a cogné, et ma mère m'a cogné. Tous mes oncles et mes tantes m'ont cogné de même pour mon insatiable curiosité. N'empêche que je veux savoir ce que le crocodile a pour dîner. » Alors l'oiseau Colo-Colo dit, avec un cri lamentable, « Va sur les rives du grand fleuve Limpopo. Il est comme de l'huile, gris-vert et tout bordé d'arbres à fièvre. Cherche là. » Dès le matin suivant, comme il ne restait plus rien des équinoxes, cet insatiable enfant d'éléphant prit 100 livres de bananes de la petite espèce courte et rouge, 100 livres de canne à sucre de la longue espèce violette et 17 melons de l'espèce verte craquelée, et dit à tous les siens « Au revoir, je vais au grand fleuve Limpopo qui est comme de l'huile, gris-vert et tout bordé d'arbres à fièvre pour savoir ce que le crocodile mange pour dîner. » Et tous le cognèrent en chœur une fois de plus pour lui porter chance, bien qu'il les priât le plus poliment du monde de n'en rien faire. Puis il s'en alla, un peu congestionné, mais pas étonné du tout en mangeant des melons dont il semait l'écorce parce qu'il ne pouvait pas la ramasser. La première chose qu'il trouva fut un serpent python bicolore de rocher enroulé autour d'un rocher. « Faites excuse, dit l'enfant d'éléphant avec la plus grande politesse, mais n'auriez-vous rien vu qui ressemble à un crocodile dans ces parages circonvoisins ?» « Si, j'ai vu un crocodile, s'écria le serpent python bicolore de rocher d'un ton de mépris écrasant. Qu'est-ce que vous allez me demander encore après cela ? Faites excuse, dit l'enfant d'éléphant, mais auriez-vous la bonté de me dire ce qu'il mange pour dîner ? Là-dessus, le serpent python bicolore de rocher se détortilla très vite du rocher et cogna l'enfant d'éléphant de son écailleuse et fouettante queue. C'est drôle, dit l'enfant d'éléphant, car mon père et ma mère, ainsi que mon oncle et ma tante, sans parler de mon autre tante, la girafe, et de mon autre oncle, le babouin, m'ont cogné tous pour mon insatiable curiosité, et je pense qu'ici c'est la même chose. De sorte qu'il prit congé, avec la plus grande politesse, du serpent python bicolore de rocher, après l'avoir aidé à se reboudiner autour de son rocher. Puis continua un peu congestionné, mais pas étonné du tout, mangeant des melons dont il semait l'écorce parce qu'il ne pouvait pas la ramasser, jusqu'à ce qu'il posât le pied sur ce qu'il prit pour une souche au bord même du grand fleuve Limpopo, qui est comme de l'huile, gris-vert et tout bordé d'arbres à fièvre. Mais c'était bel et bien le crocodile, ô mieux aimé, et le crocodile cligna d'un œil comme ceci. «
Faites excuse, dit l'enfant d'éléphant avec la plus grande politesse, mais vous serait-il arrivé de voir un crocodile dans ces parages circonvoisins? Là-dessus, le crocodile cligna de l'autre œil et souleva à demi sa queue hors de la vase. Et l'enfant d'éléphant se recula avec la plus grande politesse, car il n'avait pas envie d'être cogné de nouveau. « Viens ça, petit, dit le crocodile. Pourquoi poses-tu ces questions-là? » Faites excuse, dit l'enfant d'éléphant avec la plus grande politesse, mais mon père m'a cogné, ma mère m'a cogné, sans parler de ma grand-tante l'autruche, de mon gros-oncle l'hippopotame, de ma tante la girafe qui rue si fort, ni de mon oncle poilu le babouin, sans oublier le serpent python bicolore de rocher qui cogne plus fort que tout le monde. C'est pourquoi, si cela ne vous fait rien, j'aimerais mieux ne plus être cogné aujourd'hui. « Viens ça, petit, dit le crocodile, car... le crocodile, c'est moi. » Et il versa des larmes de crocodile pour montrer qu'il disait vrai. Alors l'enfant d'éléphant en eut l'haleine coupée, et tout soufflant, s'agenouilla sur la berge et dit « Vous êtes la personne même que je cherche depuis de si longs jours. Voudriez-vous, s'il vous plaît, me dire ce que vous mangez pour dîner ?»« Viens ça, petit, dit le crocodile, je vais te le dire à l'oreille. » Alors l'enfant d'éléphant approcha sa tête tout près de la gueule dentue et musquée du crocodile, et le crocodile le happa par son petit bout de nez, lequel, jusqu'à cette semaine, ce jour, cette heure et cette minute-là, n'était pas plus grand qu'une botte. « Je crois, dit le crocodile, il dit cela entre ses dents, je crois qu'aujourd'hui, je commencerai par de l'enfant d'éléphant. » À ces mots, ô mieux aimé, l'enfant d'éléphant se sentit fort ennuyé, et il dit en parlant du nez comme ceci. « Laissez-moi aller, vous faites mal. » Alors le serpent python bicolore de rocher descendit la berge de Dardar et dit « Mon jeune ami, si vous ne tirez pas dès maintenant sur le champ aussi fort que vous pouvez, j'ai grand peur que ce vieil ulster de cuir à grands carreaux vous précipite en ce courant limpide en moins de temps qu'il n'en faut pour dire ouf. » Alors, l'enfant d'éléphant s'assit sur ses petites hanches et tira encore, tant et si bien que son nez commença de s'allonger. Et le crocodile s'aplatit dans l'eau qu'à grands coups de queue il fouettait comme de la crème, et lui aussi tira. Puis l'enfant d'éléphant sentit ses pieds glisser, et il dit, en parlant du nez, ce nez qui avait maintenant près de 5 pieds de long, « C'est drôle, je n'y viens plus. » Alors le serpent python bicolore de rocher descendit sur la berge et se noua en 2 demi-clés autour des jambes de derrière de l'enfant d'éléphant et dit « Voyageurs téméraires et dépourvus d'expérience, nous allons maintenant donner pour de bon un peu de haute pression parce que, autrement, j'ai dans l'idée que ce cuirassé à hélice et pont blindé que voilà va compromettre irréparablement votre brillant avenir. » Alors il tira, et l'enfant d'éléphant tira, et le crocodile tira. Mais l'enfant d'éléphant et le serpent python bicolore de rocher tirèrent le plus fort. Et, à la fin, le crocodile lâcha le nez de l'enfant d'éléphant avec un plop qu'on entendit du haut en bas du fleuve Limpopo. Alors l'enfant d'éléphant s'assit raide et dur. Mais il commença par dire merci au serpent python bicolore de rocher, et fut gentil ensuite pour son pauvre nez, qu'il enveloppa tout du long d'une compresse de feuilles de bananier fraîches, et laissa pendre au frais dans le grand fleuve Limpopo, qui est comme de l'huile et gris vert. « Pourquoi faites-vous ça » dit le serpent python bicolore de rocher. « Faites excuse, dit l'enfant d'éléphant, mais mon nez est vilainement déformé, et j'attends qu'il reprenne son galbe. » « Alors tu attendras longtemps, dit le serpent python bicolore de rocher, et il y a des gens qui ne connaissent pas leur bonheur. » L'enfant d'éléphant resta là 3 jours assis, attendant que son nez diminue. Mais ce nez ne diminuait pas, et même il le faisait loucher. Car, ô mieux aimé, tu as saisi et compris que le crocodile, à force de tirer, en avait fait bel et bien une trompe, telle que tous les éléphants portent aujourd'hui. Vers la fin du 3e jour, une mouche vint, qui le piqua sur l'épaule. Et avant de savoir ce qu'il faisait, il leva sa trompe et tua cette mouche. « Avantage numéro 1, dit le serpent python bicolore de rocher. Tu n'aurais jamais pu faire ça avec un simple petit tronçon de nez. Essaye de manger un peu maintenant. »
Avant de se rendre compte de ce qu'il faisait, l'enfant d'éléphant étendit sa trompe et arracha un gros paquet d'herbes, en épousseta les racines contre ses jambes de devant et se le tassa dans la bouche. Avantage numéro 2, dit le serpent python bicolore de rocher. Tu n'aurais jamais pu faire ça avec un simple petit tronçon de nez. Ne trouves-tu pas que le soleil tape dur ici? C'est vrai, dit l'enfant d'éléphant. Et avant de se rendre compte de ce qu'il faisait, il cueillit une motte de vase sur la berge du grand fleuve Limpopo et se l'appliqua sur la tête, où ça lui fit une belle casquette fraîche qui lui dégoulinait derrière les oreilles. Avantage numéro 3, dit le serpent python bicolore de rocher. Tu n'aurais jamais pu faire cela avec un simple petit tronçon de nez. Maintenant, si on te cognait, qu'est-ce que tu dirais? Faites excuse, dit l'enfant d'éléphant, mais cela ne me plairait pas du tout. Qu'est-ce que ça te dirait de cogner quelqu'un, dit le serpent python bicolore de rocher. Ma foi, cela me plairait assez, dit l'enfant d'éléphant. Eh bien, dit le serpent python bicolore de rocher, tu trouveras ce nouveau nez que tu as là fort utile pour cogner les gens. Merci, dit l'enfant d'éléphant, je m'en souviendrai. C'est ainsi que l'enfant d'éléphant retourna chez lui à travers l'Afrique en jouant et folâtrant avec sa trompe. Par un soir tout noir, il rejoignit son excellente famille et sa trompe roulée. Il dit « Comment vous portez-vous » Ils furent très contents de le revoir et immédiatement répondirent « Viens ici qu'on te cogne pour ton insatiable curiosité. » dit l'enfant d'éléphant, « Je crois, mes braves gens, que vous n'y connaissez rien pour la chose de cogner. Quant à moi, c'est différent. Vous allez voir. » Alors il déroula sa trompe et jeta 2 de ses parents cul par-dessus tête. « Oh, sac à banane, dirent-ils, où as-tu appris ce coup-là? Et qu'est-ce qui est arrivé à ton nez ?» Le crocodile qui demeure sur les berges du grand fleuve Limpopo, lequel est comme de l'huile et gris vert, m'en a fait cadeau d'un œuf, dit l'enfant d'éléphant. Je lui ai demandé ce qu'il avait pour dîner et il m'a donné ça comme souvenir. C'est vilain, dit son oncle poilu le babouin. Peut-être, dit l'enfant d'éléphant, mais pourtant c'est commode. Et saisissant son oncle poilu le babouin par une jambe, il le déposa dans un nid d'abeilles. Alors ce méchant enfant d'éléphant se mit à cogner toute son excellente famille, tant et plus au point qu'ils finirent par avoir très chaud et à se sentir fort étonnés. Il arracha à sa grande tante l'autruche les plumes de sa queue, il prit son autre tante la girafe par une jambe de derrière et la traîna par un buisson d'épines. Il fit des peurs à son oncle l'hippopotame en lui soufflant des bulles dans l'oreille pendant qu'il faisait la sieste dans l'eau. Mais il ne laissa personne toucher à l'oiseau Colo-Colo. À la fin, cela chauffa tellement que toute sa chère famille partit à la queue leu-leu vers les berges du grand fleuve Limpopo, qui est comme de l'huile, gris-vert et tout bordé d'arbres à fièvre, pour faire au crocodile l'emprunt de nouveau-nés. Quand ils revinrent, personne ne cogna plus personne. Et c'est depuis ce jour-là, mieux aimé, que tous les éléphants que tu verras, sans parler de tous ceux que tu ne verras pas, ont des trompes exactement semblables à la trompe de l'insatiable enfant d'éléphant.